وإلى حضرة أبينا وأمنا، إلى حضرة شيخ مشايخنا، إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، حضرة سنن البصري، إلى حضرة جنة القدري، إلى حضرة الشيخ القادر الجيلاني، إلى حضرة الشيخ محمد سلمان المدني، إلى حضرة الشيخ رشيد عبد الله البنجري، إلى حضرة الشيخ كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري، إلى حضرة الشيخ أبو أمين بدر البنجري، مشايخنا ومعلمينا، مشايخنا ومعلمينا وأزواجهم وذريتهم، الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. وإلى حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والآخرة. وإلى حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة، وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدنيا والدنيا والآخرة. وإلى حضرة أبينا وأمنا ولعمنا ولعمتنا ولخالنا ولخالتنا ولجدنا ولجدتنا وإلى أرواح جميع بلدة المسلمين والمسلمات، أن الله يغفر لهم ويرحمهم، على نية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا ويحدث قلوبنا والموت على الإسلام بلا محنة ولا امتحان بجاه سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Duduk jangan baubah-ubah. Apabila ikam bapindah-pindah duduk anu alim, kanapa kada dapat pahala istiqomah? Karena malaikat bingung, nang ini mana urangnya, ada ai urangnya cuma duduk bapindah-pindah. Itu syarat. Aku aja bahari mangaji kada suah bapindah, biar kawan kadada kada higa, jangan bapindah. Di mana nyawa duduk situ, asal situ balawasan. Kecuali nyawa bujur sariki kah atau mati, pilihan dua aja. Ada pilihan ketiga. Nyawa katuju bapindah-pindah duduk. Ada. Malaikat nang bingung, ini mana aja malaikat nang ini, nang mana urang. Lalu kada dapat pahala istiqomah. Urang duduk banyak istiqomah. Biar kawan kosong kada higa, yang diisi, diisi kosong-kosong. Itu. Itu malaikat itu memeriksa itihinya, oh, ini mana urangnya. Ada urangnya jua pindah, nah ini ngarannya tuh lambat alim, terlambat alimnya. Alimnya, alimnya. Sampai halaman 123. Kita lawasi pulang mana? Sampai ayatnya. Ujar sidin kakarian bujur beserta Allah. Nah, kita lambatin satu baris, tapi lawas, lawas, lawas menyambungnya. Sebabnya kalimatnya ini ngalih banar, kada semudah bacaan. Bacaannya kan gitu aja kalau. Dan adalah dikehendaki dengan juhud itu adalah barang nang lain daripada Allah dan bujur inya beserta Allah. Kalimatnya sedikit. Sedikit banar. Cuma ngalih banar. Ngalih banar. Sebabnya di sini masuk ingatan, pandangan, atau kretek hati nang dimainakan di kalimat ini. Nah, itu nang dimainakan. Harus dimainakan mainnya tu lawan Allah. Itu nang dikatakan zuhud di dalam ilmu ma'rifah atau zuhud di dalam ilmu tauhid. Itu nang hurufnya. Pahamannya kamarian, ikam kawa bujur beserta Allah dengan syarat ikam belajar tauhid. Karena dengan tauhid itulah ikam mengenal akan sifat-sifat Allah dan ikam mengenal akan af'al-af'al Allah dan ikam mengenal nama-nama Allah dan ikam mengenal akan zat Allah karena tauhid tadi. Satu. Nang kadua pulang ikam, selain pada ilmu tauhid, cari guru nang mambimbing atau paling kuyuh banar mambari pangarahan. Pangarahan. Ini kalimatnya sedikit, tapi uyuhnya minta ampun. Kurang-kurang mana, urang kada kawa. Paling sekadar membaca, tapi keterangannya kada kawa menarangakan. Kada kawa menarangakan. Kanapa? Mbah, bujur beserta Allah. Ayo. Kayapa nang bujur beserta Allah? Sedangkan Allah aja maha gaib. Jadi nang menarangakan di situ tauhid nang hidup situ. Setelah tauhid hidup di situ, nyawa belajar dari sifat wujud sampai sifat-sifat lainnya. Lalu si guru menarangakan cara pamakaian ingat lawan Allah, beserta Allah, bujur beserta Allah. Ujar si guru, nang paling nyaman bujur beserta Allah itu adalah tingkatan nang paling nyaman banar adalah maingat atau bujur beserta Allah atau maingat lawan hati ikam akan gawian Allah. Itu kan malam Jumat kalo tadi. Malam Jumat. Jadi itu nang paling uyuh, nang paling uyuh tapi paling nyaman. Nang dikatakan bujur beserta Allah tadi. Itu pun amun ikam kada belajar tauhidnya, kamana jatuhnya af'al Allah itu? Amun ikam belajar tauhid sekali, dua kali, tiga kali, itu hanyar malancari, hanyar mahapal-hapali, hanyar malancar-lancari, ampat lima kali hanyar maingat-ingat, supaya nang di buku itu bapindah ka dalam dada. Apabila sudah bapindah ka dalam dada, jadi kada babuku lagi. Imbah sudah ka dalam dada, hanyar cari guru nang ahli di bidang ingatan itu tadi. Ingatannya nah. Ingatan nang paling nyaman bujur beserta Allah kamarian adalah maingat af'al Allah. Nang af'al Allah ini jatuhnya kepada sifat wujud. Allah bersifat wujud, artinya Allah Ta'ala ada, mustahil Allah Ta'ala itu adam, artinya tiada. Buktinya Allah Ta'ala ada, adanya tujuh lapis langit dan tujuh lapis bumi beserta barang nang ada di antara keduanya. Maka orang nang beriman dengan Allah Ta'ala, dengan sifat wujud itu, wajib bagi dirinya maingat akan Allah Ta'ala di dalam hatinya kepada segala apa nang dilihatnya oleh matanya kepada maujud nang ada. Hatinya wajib ingat, mata maitihi nang ada, maitihi alam, hati ingat lawan Allah. Lalu kena ditambah pulang oleh si guru daripada sifat wahdaniyahnya. Allah bersifat wahdaniyah, artinya Allah Ta'ala itu esa. Esa itu esa pada gawiannya. Di alam dunia ada jutaan manusia. Di alam dunia banyak binatang, jutaan binatang. Di alam dunia banyak pohon-pohonan, tumbuh-tumbuhan. Cuma nang manggawiakan tu urang saikungan, saikung aja. Manusia jutaan di Amerika, di Indonesia, di Malaysia, di mana-mana ada nang bajalan, ada nang guring, ada nang makan, ada nang mati, ada nang hidup. Ada-ada tu. Saikung aja nang manggawi nenta. Urang jutaan manusianya. Wayangnya ini jutaan, dalangnya saikung. Itu Allah Ta'ala tadi. Amun nyawa tauhidnya belum belajar, kayapa urang belajar? Belajar di af'al. Af'al itu kuncinya dari 20 sifat itu, dari wujud masuk tambahan wahdaniyah. Allah Ta'ala ada, Ditambah dikuati dengan wahdaniyah. Wahdaniyah tu esa, satu aja, satu gawian, satu nama, satu sifat. Apa aja nang bagawi nang balaku di dunia ni, saikung aja manggawi. Manusia jutaan, ada nang bajalan ka ulu, ada nang bajalan ka ilir, ada nang guring, ada nang apa. Nang manggawiakan itu satu, yaitu Allah. Malihat mata sorang, urang nang ka ulu, ka ilir, ka mana, ka mana, ka mana, ka mana, ka mana. Hati wajib ingat. Nah, tapi nyawa tauhidnya dulu tu deh. Enggak tauhidnya kaya itu kaya apa? Nang manjalanakan ka ulu dalam hati sorang nang maitihi nih, mata maitihi urang bajalan ka ulu, mata maitihi urang bajalan ka mana. Hati sorang ingat lawan nang urang-urang nang bajalan itu, ada nang bakandaraan, ada apa oleh mata nih, mata mamandang, tapi hati ingat semuanya itu gawian Allah. Mata maitihi urang bajalan, hati maingat gawian Allah nang ada lawan urang itu. Tuh ada tuh. Jadi syarat anak alim lah, duduk jangan bapindah-pindah saja. Apakah jangan pindah? Karena itu syarat istiqomah. Mun nyawa aja duduk aja kada bapindah-pindah, berarti di hadapan, di padang nang nyaman aja katuju bapindah sudah. Apalagi ke dalam neraka, akhirnya sakit banar. Nang padang nyaman aja pindah-pindah kan di sana, kana ka sini, kana ka situ, duduk amun handak. Lalu jar malaikat, "Ini mana urang nih? Ini mana nih? Kenapa lain lagi muhanya?" Lalu atunya dicatat sebagai dapat kebaikan, timbul dikosongi malaikat. Apabila malaikat mengosongi, berarti malaikat kada memintakan doa, kada mendoakan, dan kada, apa, kada mendoakan kebaikan, dan malaikat kada mendoakan, kada memintakan ampun lawan urang itu. Itu syarat lah, mana alim lah. Nyawa belajar dari mana kamu, dari awal ke ujung, di ujung aja, jangan berpindah. Itu syarat. Syarat. Itu nang perlu disyarat lah. Nang kaya urang sembahyang jua, mun tatinggal syarat, kada sah sembahyang. Contoh, syarat urang sembahyang apa? Pertama, urang Islam. Nang kadua, balig. Nang katiga, wudu. Kalau dah, nang kaampat, suci tempat, suci setempat, suci sajadahnya, tempat. Nah, itu tuh. Urang syaratnya kadada, kurang syarat, kaya apa aja sembahyang kada sah. Nyawa sembahyang tapi kada bawudu, sah lah? Kada. Walaupun nyawa 1000 rakaat, tapi syaratnya sebuting. Apabila kurang syarat, sama nang kaya nyawa bakandaraan. Tatinggal syarat, urang raja sana, SIM tatinggal, STNK tatinggal. Itu syarat bajalan, syarat bajalan mambawa mobil ada SIM, ada STNK, bawa kandaraan kaya itu jua, mambawa SIM, bawa STNK. Mun ada urang razia, biar kandaraan nyawa baik, tetap tahan urang. Kenapa? Karena kurang syaratnya kadada. Nah, kaya itu tadi urang menuntut ilmu. Itu syaratnya, itu nang perlu dipegang dulu. Anak alim, duduk, duduknya jangan pindah-pindah. Kaya mana kah kamu, jangan pindah. Walaupun kawan di higa kosong, jangan pindah. Mana alim, mana kada, ya serah. Terserah. Nah, itu latihan urang istiqamah. Di padang nyaman aja nyawa kada kawa istiqamah, apalagi kena dalam ibadah. Nah, itu latihan istiqamah urang tuh, malatih nang rutin tuh. Mun nang nyaman aja nyawa dipindah, apalagi ini sakit. Itu satu. Ujar sidin tadi, ingatan nang paling nyaman lawan Allah adalah maingat gawian Allah. Contoh, dalam sembahyang, kamarian dicontohkan sembahyang. Tapi beguru pang dulu. Tauhidnya paling kurang ampat kali dulu nyawa tamat. Nentah. Kenapa jadi ampat kali tamat ja? Mun sakali tamat aja nyawa bacaan bajuju masih. Baca tauhid aja bajuju. Bismillahirrahmanirrahim. Wahdaniyah artinya masa. Kenapa jadi masa? Aneh itu aja belum bujur lagi bacaannya, kaya apa urang mana? Apa bacaannya? Masa. Esa, ada masa. Betul pulang tutup bukunya jurang. Baca. Kada ingat, nah kaya apa urang handak malajari tentang mun nang ada aja balum apa, makanya itu berat, itu berat. Sedangkan di sini disuruh untuk itu, disuruh bujur beserta Allah. Kaya apa beserta Allah? Artinya hatinya wah nang beserta Allah. Nah, itu maksudnya ingat lawan gawian Allah. Kada kawa di luar ibadah, dalam ibadah barang. Tapi kawa ingat itu mun kada hafal di tauhid dah. Bang, jatuhnya sifat apa? Kada kawa baca. Apa sifatnya tu jatuh kena, kada tahu aku ja. Nah, Allah bersifat wujud itu wajib ada, dahulu ada, wajib ada, nu Tuhan tu ada, dahulu diyakinakan di hati ada. Buktinya ada, ada langit, ada bumi, ada seorang di tengah-tengahnya. Kada usah mandang nang lainnya. Karena kenapa kada usah mandang nang lain? Karena nang lain itu nang tukang gawinya, dalangnya cuma satu jua. Kada usah mengintip nang lain tuh. Al-Quran aja menyuruh, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Nah, ikam itihi itu nang apa nang ada di dalam, di wadah ikam aja. Nah, duduk ikam, berdiri ikam, barabah ikam, barabah, duduk, makan, berjalan, nah, itu. "Wa fi anfusikum" itu nang ikam itihi lawan mata ikam, tapi hati ikam ingat, nyata, ingat nang dudukakan Allah dalam hati nih, tapi sok kudu mata mitihi itu lo, bujur kada mata mitihi diri sorang nih baduduk, apabila mata mitihi bujur baduduk, sudah hanyar ingat dalam hati, aku duduk dalam hati, nah Allah mendudukakan, tapi ikam kada kawa membaca itu, amun tauhidnya balum bujur. Empat kali tamat dulu. Apabila kada empat kali kada kawa. Kenapa? Koneknya tu kada kana. Koneknya kada kawa masuk. Nah, ini ilmu daripada Tuan Salman Muli. Nah, Guru Salman Mulia, sidin duduk di situ. Di hadirat Allah tu af'al, di asma, di sifat. Nah, itu Guru Salman Mulia. Nah, itu Guru Salman itu, Guru Salman Mulia itu. Sampai ka tuha, disambat urang Guru Bujang. Guru Bujang. Arti Guru Bujang tu apa? Sidin babini jua. Bini sidin tu anak Saman Jalil. Itu sampai istirahat, ada apa? Habis jodoh, kalau kada babini lagi, nya kenapa hatinya kada ada lagi. Hatinya gasan makhluk kada ada lah. Kada ada lagi hatinya gasan makhluk. Ingatannya lawan Allah aja lagi, kaya apa nih? Duduk, ingat, berdiri, ingat. Urang dalam sembahyang maginnya. Ini nang ikam nang dihitung dapat pahala luar dalam. Ilmu fikih menyempurnakan nang di luar dalam ibadah. Nang di dalam ingatan ini nang menyempurnakan ibadah nang di dalam, sambil nang di luar sempurna oleh fikih, dua-duanya ikam. Apabila ikam mati kena, karena jasad ikam nih, umpama ikam beribadah lagi di dunia sekadar awak aja, sekadar mengandalkan fikih ikam aja, ilmu fikih, sah, shoh, dan lain sebagainya. Tapi dalam hati ikam, dalam ibadah tu kada ada ingatan apa-apa. Mati ja ikam. Awak ikam hancur, tulang ikam tu hancur. Nah, tinggal tu mana sulbi aja lagi. Di dalam kubur pulang takuni Tuhan, "Man rabbuka?" Ujar muntungnya. Inya nang manjawab tu hati kita. Hati kita. Apa nang ada lagi hidup ingatan lawan apa nang ada ingatan kita lagi di dunia. "Man rabbuka," ujar Tuhan, kena ikam samalam tu baamal, ikam samalam tu baibadah, ikam samalam melaksanakan nang wajib-wajib, melaksanakan perintahku, awak ikam melaksanakan badan, awak ikam melaksanakan perintah, hati ikam ingatlah doaku, ujar Tuhan. Ujar hati ikam, kada Tuhan ai, pukuli malaikat. Ini kisah itu. Kenapa? Karena jasad kembali kepada tanah. Tanah kita, jasad kita ini asal tanah. Apabila mati, makanya dikubur urang, asal tanah kembali kepada tanah. Ka mana lagi nyawa? Mun maandalakan, mun nyawa mangira amal nang di luar aja nang bujur, sedangkan nang maulah surga itu kena adalah hati. Kada usah mati lagi, hidupnya aja nah. Hati itu lebih luas dari dunia. Nang maulah urang senang itu hati, bukan jasad. Nang maulah rasa nyaman bukan jasad, tapi rasa hati. Rasa hati. Mun urang pinandu lawan Allah, selain pada Allah kadada nang maulah rasa nyaman kecuali Allah. Duduk, apabila kada ingatnya lawan Allah, balisah. Tapi kalau inya duduk ingat lawan Allah, Allah mendoakan inya, senang hatinya, takurihingnya. Senang, kenapa? Karena hatinya ingat lawan kekasih hati. Karena kekasih hati ini kada boleh nang lain. Kekasih hati tuh. Nang lain tu pang kakasihnya, ya sekadar hidup aja dah tah. Bini sekadar hidup, harta benda ya sekadar ada di, ada sekadar ampun seorang, sekadar milik hidup aja, bisa jua tajual kena. Nah, munnya hatinya waktu senang lawan nang baharu atau cinta lawan nang baharu, cinta mati lawan bini, cinta mati lawan harta, ruginya. Napa? Karena rumus dunia itu berataan pasti terpisah. Kadada nang abadi. Nang abadi itu cuma berdua, Allah lawan Rasulnya. Itu yang abadi. Mati nyawa sidin mangawani, nyawa hidup sidin nang mangawani nyawa. Hidup aja sidin mendudukakan seorang, mendiriakan seorang, merabahakan seorang, mengganiakan seorang makan, mengganiakan seorang minum. Allah itu tuh. Bujur aja malihat mata bini nang bamasak, padahal nang mangganiakan, nang manggarakakan awak bini bamasak tu Allah. Bukan bini nyawa nang masak. Bini nyawa itu la haula wala quwwata, kadada daya jua, kakurang labih nyawa, namun ingatan nyawa lawan dunia aja nang tah. Itu kejadiannya. Makanya di sini kan kalimatnya dikatakan bujur beserta Allah. Memang mana? Kada kawa di dalam ibadah, di luar ibadah. Kamu kada kawa di luar ibadah, dalam ibadah. Tapi dengan syarat tadi tauhid empat kali khatam dan hafal. Mun kada hafal kaya apa nyawa anu marumus. Pasal kaina membuka buku, kaina membuka, kaina membuka, maulah handak sembahyang sambil membuka tauhid. Yo. Nah, wudu, bawa buku. Allah bersifat wujud. Allah apa nang basah buku? Kan iya am. Itu teman guru, teman pemain gurunya. Mun seorang jauh menyala-nyala. Nah, masih untung gurunya ini tegas. Gurunya tegas, mencari aja ke lain. Sistemnya itu, udah ada sistemnya sebuting aja. Kada kakaruan tuh lawang tabuka aja, udah boleh. Anak lain syuting aja, boleh. Anak kakaruan nyawa boleh aja. Kenapa orang kada mencari murid di sini? Cari duit kada, mencari murid kan? Ada nyawa kada kakaruan tuh lawang tabuka aja. Ah, lawang bukan. Masak gawan, iya am. Ilmu nang kaya ini kadada lagi urang gurunya nang maajar. Cari ja lulusan mana kadada. Kenapa? Ini kecuali guru itu sudah tinggalam, sudah pernah masuk, sudah pernah tinggalam di lautan ilmu itu, hanya kawa menerangakan. Mun kada suah masuk, kada suah lamas, apa dikisahkan? Nyawa tuh, kada suah makan masak habang, kawa lah mangisahkan masak habang? Kada kawa. Urang jar ulah masak habang tu kaya ini, lomboknya sekian, gula habangnya sekian, minyaknya sekian, kena pulang mun dirasai ayamnya tu kena dijarang dahulu. Imbah sudah dijarang, manggurak, masak, hanyar dibuat di dalam anu bumbunya tadi ta. Itu kena rasai pulang anunya, lombok tadi ta, lombok habang tadi, padas banar kah kada kah, mun kada kakurangan, berarti kakurangan gula habang kan. Mun nyawa kada suah masak nita, nah, kena mau terangakan. Amun ilmu nang lain nyaman aja. Ilmu sembahyang nyaman aja kalau ta, sekadar apa nang ta, praktek. Mbah guru, mbah belajar dulu guru, ya guru berdiri kaya ini, itihi nang ta. Belajar Al-Quran, melatih muntung, lawan melatih mengeluarkan suara dari huruf-huruf. Nah, ini kada kawa, ini harus memakai hati, dan hati itu harus sinkron lawan gawian jasad. Makanya orang ajan tuh. Amun orang ajan, kalau sekadar fikihnya aja, kalau orang ajan tuh kaya ini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang penting dua-dua kalimat. Balum lagi kena belajar huruf, huruf alif kaluar di mana, tasydidnya barandam berapa harkat, balum dah. Sekadar baca aja tuh. Umpama sudah jua, bujur tadi bacaannya, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Untungnya aja tuh. Untungnya aja nang membaca. Hatinya pada waktu mengucap Allahu Akbar kada ingat. Sekadar muntung. Kalau orang duduk di asma, nah, ini lain lagi. Atau orang duduk di af'al, ini kan artinya syarat bujur beserta Allah. Sebelum nyawa ajan, pasti nyawa berdiri bagi nang mampu. Apabila kada mampu, terserah, beduduk kah, betingkaung kah, betiharap kah, ajan, ayo. Kada mampu, kutung kah batisnya. Nah, beda awak. Nah, jadi sebelum ajan itu, itihi awak seorang dulu. Nang itihi ini mata kita jua itihi. Seorang ini baapa? Seorang ini nah, handak ajan ini baapa seorang ini? Badiri kah beduduk? Badiri. Nah, sudah nyata badiri, jangan mengeluarkan suara dulu. Ini nang memakai musyahadah af'al. Maingat gawian Allah. Jangan mengeluarkan suara kecuali nyawa melihat, nyawa jua melihat awak nyawa bujur-bujur ini, ini, aku ini beduduk berdiri. Apabila sudah jelas ikam berdiri, maka mainakan hati ikam, ujar hati ikam nih, aku berdiri dan hadir didiriakan oleh Allah. Oleh hati ikam, bukan di muntung. Nah, berarti hati ikam tuh ingat akan gawian Allah saat ini mandiriakan ikam. Hanyar ikam maucap, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hanyar ikam mangiau urangnya. Hanyar ikam menyebut urangnya, tapi ikam melihat sudah gawiannya dulu. Jadi hati itu kada lupa. Jadi di ajan aja ingat lawan gawian urang tu lah. Karena pada waktu membaca itu, ya itu kena itu ilmunya lain lagi. Belum membahas nanti mengeluarkan suara Allahu Akbar, Allahu Akbar, itu lain lagi pembahasannya. Jawabannya lagi nanti masuk kepada sifat pulang kena jawabannya nanti. Masuk kepada sifat ini, sifat ini, sifat ini, banyak banget. Supaya ingatan tadi disuruh bujur lawan Allah, Allah Ta'ala. Kalau luarnya bujur aja sudah menurut ilmu fikih, wudu bujur, sembahyang bujur, apa ini bujur, ini bujur, tapi hatinya nanti nang hatinya nanti Masalah Allah tadi. Kembali dicontohkan pada waktu ikam mengangkat takbir. Sebelum ikam mengangkat takbir, Wa fi anfusikum afala tubsirun, ini nang ada lawan ikam, oh aku badiri bagi nang mampu. Jadi urang sembahyang itu apabila inya musyahadah lawan af'al Allah, mamusyahadah akan gawian Allah nang diingatnya, nang dipandangnya rukun fi'li. Nah, di rukun fi'li itu harus hatinya ingat. Jangan hati kada ingat di setiap rukun fi'li itu aja. Rukun kaulinya tu kena termasuk kepada asma pembahasan tu. Kada usah dulu dicampur, biar aja sekadar itu aja ingat. Sebelum angkat takbir, imbah ikam badiri, itihi dulu. Keadaan ikam apa sebelum takbir? Nih, aku badiri. Tapi harus maitihi dulu. Apabila kada maitihi lawan awak sorang, lawan badan sorang nang badiri nintu, mangaramput pulang nyawa. Mangaramput ngarannya kada maitihi, kada malihat. Itihi dulu nah, bagi nang bamantah, itihi, oh, aku ni badiri. Nah, jadi, kalau hilang hati nyawa, aku badiri, dalam hati nah, Allah mandiriakan, dalam hati hanyar Allah. Lalu sajak aku sembahyang Isya empat rakaat mengikuti imam, anu, menghadap kiblat empat rakaat karena Allah. Itu niat dalam hati pulang. Nah, ingatnya tadi berdiri betul, berdiri betul termasuk rukun fi'li. Nah, di situ ingat dulu. Sebelum angkat takbir, oh, aku ini berdiri bagi nang mampu nih. Amun nang urang baduduk tetap dihitung badiri, atau umpamanya inya kada mampu baduduk, lalu diitihinya haus mata maitihi dulu ka diri sorang. Oh, aku ini duduk. Kada mampu mau badiri, lalu sebelum angkat takbir, inya matanya maitihi lawan badannya, keadaan badannya saat itu, umpama badannya sedang duduk, maitihinya ke awaknya, dasar bujur duduk oleh panjanak mata, hanyar hati pulang babicara, aku duduk, Allah mandudukakan dalam hati nah. Hanyar Allah dalam hati sajak aku sembahyang. Dah. Itu pulang karena rukun qauli nang kedua adalah ruku. Sesudah umpama imam atau sembahyang soronganan atau beimaman, mun beimaman kan urang makai surah, mun soronganan umpamanya makai surah jua. Nah, makai surah nanti habis surah jangan langsung ruku. Bagadang satumat kalah. Umpamanya tadi ayatnya, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Bagadang satumat kalah. Lalu hati pulang berbicara, "Imbah ini aku ruku." Hanyar Allahu Akbar. Ruku. Baca pulang doa ruku, nang sunat tu dah. Subhana rabbiyal azim wa bihamdih tiga kali, umpama mambaca jua nang sunat tu dah. Jangan langsung i'tidal, sambil mambaca tadi tiga kali, bagana lu satumat, tumakninah. Nah, itu gunanya tumakninah, bah. Tumakninah itu di situ kita disuruh mencuri ingatan. Mencuri ingatan di tumakninah itu mencuri ingatan hati. Jadi, ruku, habis bacaan, bagana satumat. Arti tumakninah kalau menurut fikih, mahilangakan gerakan sebelumnya. Jangan garak-garak lagi. Dari ruku tadi, bujur-bujur ruku, jangan masih guyang-guyang, guyang-guyang. I'tidal kada boleh nanti. Kada dapat pahala sunat di situ. Jadi pada waktu ruku, habis dan dibaca. Pada waktu ruku tu kan awak ni kada bergerak lagi, itu artinya tumakninah. Lalu hati pulang berbicara, imbah sudah membaca Subhana rabbiyal a'la, rabbiyal azim, rabbiyal azim. Bagana pulang satumat. Ujar hati, imbah ini aku i'tidal. Hanyar sami'allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd. Umpama manggawi nang sunat jua tah. Karena pulang tumakninah kalo tah, tumakninah itu mahilangakan gerakan sebelumnya dari ruku ke i'tidal. Jadi pada waktu i'tidal tu kada lagi garak-garak awak, guyang-guyang-guyang kada kakaruan, kutak-kutak kada kakaruan, timbai ke sungai aja lagi nanti. Makanya mun belajar lawan ulun belajar sembahyang, timbai ke sungai mun sampai tiga kali salah. Ngalih nang belajar di Honda, Honda kan waktunya kan kada beda lagi. Belajar sembahyang di Honda, tiga kali salam sampai ke laut. Makan hiu ke situ, tambung salam. Ini biar aja tak makan hiu bro aja. Inya mana hakun, kada hakun. Udah sudah banyak mana digilir. Tahu nyawa. Mau macam kodok nih pulang, kodok aja tenang, kodok aja tenang. Biru dua aja jadi. Kodok aja bintaluan, maha salam maharagu buhan nyawa nang ini. Anang gara lancar sembahyang. Makanya kada bisa sembahyang, banyak aja guru-guru sembahyang sana. Udah di parut pinang kono, mana kaya batianan sana. Batianan parut napa? Sambat unda batianan, batianan ada. Parut na lamak na buhannya. Jadi tawa, guru parut dari guru lah aja. Jangan gunung parut. Cuma kaya itu tekniknya, nah itu teknik ingatan. I'tidal, tuntung i'tidal tegak bagi nang mampu. Jangan sujud kecuali pada waktu i'tidal tadi sudah tumakninah bagana Rabbana walakal hamd, bagana setumat, lalu hati pulang bicara, imbah ini aku ruku. Nah itu maingat akan gawian ruku ai. Allahu Akbar. Subhana rabbiyal a'la bihamdih, subhana rabbiyal a'la bihamdih, subhana rabbiyal a'la bihamdih. Itu tumakninah pulang, bagana setumat pulang. Imbah bacaan itu menghilangkan gerakan muntung, menghilangkan gerakan kepala pada waktu sujud bagana. Itu pulang ujar hati nah. Hati pulang berbicara, hati pulang maingat, imbah ini aku duduk di antara dua sujud. Ya, Allahu Akbar. Itu pulang kena. Rabbana ighfirli warhamni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Bagana setumat. Tumakninah pakai. Nah, pada waktu tumakninah itu hidupakan pulang hati. Imbah ini aku sujud. Allahu Akbar. Hanya mulut mengata sampai salam. Nang kaya itu jua handak salam lah, kaya itu jua kena. Imbah ini ujar hati aku salam. Lalu assalamualaikum warahmatullah. Kada usah lagi dibuat. Aku imbah ini salam. Allah nang mansalamakan kada, cukup nang pertama Allahnya pada waktu nyawa badiri betul. Rukun pertama dari rukun fi'li. Supaya jantur panjang. Nah, itu nang disegatakan bujur. Nah, itu apabila nang kaya itu pandangan hati nyawa, bujur itu sudah tuh dalam ibadah. Apalagi mun nang pandangan hati, ingatan hati, jajanak hati nang kaya itu di luar ibadah, duduk, badiri, bah, bujur itu tuh. Bujur jua di luar ibadah itu. Nah, di dalam ibadah bujur, di luar ibadah bujur. Itu nang dikatakan beserta Allah. Jadi nang dikatakan bujur beserta Allah, satu, ingatannya lawan Allah. Ingat lawan Allah ini tiga macam kalau kena. Ada nang ingat lawan af'alnya, ada nang ingat lawan asma'nya, ada nang ingat lawan sifatnya, ada nang ingat lawan zatnya. Cuma nang ingatan lawan Allah nang paling nyaman adalah maingat gawian Allah. Allah itu paling nyaman. Bagawian Allah lawan sorang itu pang nang ai duduk, kaina urang dudukakan, kaina takananya bajalan urang manjalanakan, kaina badiri urang nang mandiriakan. Napa ngalihnya? Paling nyaman kalo amun duduk di asma nyawa, bacaan harus bujur dulu. Sudah belajar Quran dulu, sudah belajar huruf dulu, hanya membaca-baca sebagaimana bacaan Rasulullah. Mamakai asma, lihat aja Al-Quran, dalam Al-Quran ada nama Allah. Nah, apa nabil asma itu jawabannya lagi 99 nama. Cuma mun orang sudah dihafal itu ingatan, hebat jua sudah. Jadi, kalau orang di asma itu beda lagi kena tambahannya apabila nah orang duduk di asma ini beda lagi, wajib inya dulu hafal 99 nama. Apabila sudah hafal 99 nama, setiap kali mulutnya mangata atau setiap kali mulutnya tabaca, tabuat salah satu ngaran Allah atau ngaran Allah banyak, wajib orang nang ingatan di asma batunduk, matanya betul, kepalanya betul, batunduk. Batunduk itu apa? Nah, batunduk, kepala batunduk, mata maitihi awaknya. Banyak surang duduk, duduk, batunduk. Jadi pada waktu umpama memeja Allahumma ya, Allahumma, nah Allahumma itu kan Allah sudah di situ. Itu Allah kalau itu cuma ditambahi alif lam makrifah lalu menjadi Allahumma. Asalnya Allah jua ngaran itu, lalu tambah alif lam jadi Allahumma. Jadi pada waktu mulut membaca Allahumma, nah, mulut membaca Allahumma, mata maitihi gawian urang, gawian sidin nang diitihi, mulut sambil mangata Allahumma itu ngaran Allah itu, sambil membaca surang memberi hormat dengan cara manundukakan kepala, mata maitihi gawian urang, gawian sidin nang diitihi, gawian sidin lawan surang apa? Iya, lawan surang itu nang ada kaina. Umpamanya kita berdoa Allahumma, ini kan Allahumma di kita. Mata ini wajib mencangangi gawian urang, gawian sidin apa? Mendoa surang, tapi matanya harus maitihi, maitihi awak surang ini. Mun kada maitihi, apa nang dusta pulang nyawa matanya mah. Apalagi kena ngaran Allahumma ya Ghani, ya Mughni, ya Mughni, ya Ghani, ya Rahman, ya Rahim. Banyak banar tuh. Terus banar tuh mata ini batunduk, anu, kepala ini batunduk. Kepala batunduk, menghormati Allah, menghormati ngarannya. Mata batunduk, mata kepala batunduk, mata maitihi gawian urang, gawian urang lawan surang apa? Ya mendoakan sambil muntung baca Allah. Maka ada nang batingadah kaya itu, mendoa. Umpama, amun sudah biasa, inya sudah kawa mambayangakan, sudah kawa malihat awak-awak kan biasa duduk, kada perlu lagi batunduk. Sudah jadi biasa, nang kaya urang jua ai. Nang kaya urang hanyar bakandaraan lawan urang nang sudah lawas bakandaraan, amun urang hanyar bakandaraan, nah, karas bahu. Mun sudah biasa, bah, sebelah tangan aja gin kandaraan. Maka itu sama tuh istilahnya. Apabila nyawa Allahumma, mulut nyawa, tapi hati nyawa, berarti bacaan aja nang bujur, tapi hati kada ingat pada waktu mambaca. Kada ingat tak? Bujur aja bacaan Allahumma, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din. Bujur aja bacaannya. Bacaannya bujur, cuma ingatan hatinya kada kana. Nah, kalau sudah Allahumma atau nang ada hubungan lawan ngaran-ngaran Allah, itu ngarannya musyahadah asma ngarannya. Wajib hafal 99 nama nito. Apabila kada hafal, kaya apa kena mah maisi. Umpama Allahumma ya Ghani, nah, ngaran Tuhan ngaran tu. Ya Ghani, ya Mughni, Allahumma ya Ghani, ya Hamid. Hamid ngaran Tuhan jua. Ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi, ngaran Tuhan jua. Ya Mu'id, ya Rahim. Tapi mulut aja nang ingat, nang mambaca. Hati kada ingat. Napa jar Tuhan, nah, jinguk, jinguk sidin. Hei, sing kawa lebih patung. Makanya dipandang Tuhan itu hati. Innallaha la yanzuru ila wujuhikum, walakin yanzuru ila ajsamikum, walakin yanzuru ila wujuhikum, wala yanzuru ila suwarikum, walakin yanzuru ila qulubikum. Aku jar Tuhan, kupandang urang itu hatinya. Apabila di dalam hatinya ingat aku, aku katuju maitihinya. Tapi kalau di dalam hatinya inya kada ingat duwa aku, aku jar Tuhan kada katuju maitihi. Ya, nang berdoa nah. Panjang mana doa sudah, sama nang kaya meteran. Ya kada kabul aja buat aja kaya apa. Mun urang sakali aja dia kada berdoa. Anu guru, ini, ini. Amin. Amin guru tu lebih hebat daripada doa nyawa. Nyawa berdoa panjang noh. Habis doa, kumpulan doa-doa, kekurangan kumpulan doa, selama hari doanya aja. Sampai hafal, Allahumma, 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 Allahumma. Eh, jar Tuhan, Allahumma, Huma, Huma. Nah, Tuhan tu aja nang tahu, Tuhan nyawa nyaring, jaga itu tak. Beda lawan urang nang ahli. Guru jar, aku ini guru nah, anggaran nang sukses kaya apa? Amin. Sudah amin guru nih itu. Urang nang kaya itu nah, pada lagi nya. Paribasanya nah. Mbah, aminnya ini ingat dua Allah, amin dia. Apalagi berdoa, berdoa aja. Allahumma amin. Makanya biar kada berdoa, amin dia, iya sudah. Urang selalu ingat dua Allah, napa ada? Kita benar, anu, yang kalau pina kada afdal itu aja. Bacakan doa guru lah, jar. Nang panjang. Wah, jar nang guru kapanjangan. Lapar parut. Jar nang gurunya, nang iya tu, nang diterima Tuhan tu, nang ingat hati. Man atallahu biqalbin salim. Nang diterima Tuhan tu, nang di dalam hatinya ingat, mun kada ingat nang kaya nyawa nih bulik ka rumah, dari masjid bulik ka rumah, mun hati nyawa kada ingat di rumah nyawa, 10 kali baputar kampung. Bah, jar kawan, kana jamnya nih. Kamana pian, Mang? Aku handak bulik, jar. Tapi hati ini kada baandak di rumah. Ayo, malihati ka rumah nah. Tapi kadada, kada ingat itu rumah sorang. Apa terjadi? Ayo. Jangan ada Rahman di bawah Rahman nah. Sambang liham. Obati lu, jar Rahman. Ingatannya kadada. Nah, kalau urang di asma, setiap ngaran Allah, wajib inya batunduk. Batunduk itu, kepala batunduk, mata maitihi gawian urang. Nah, jadi ngarannya disambat, tapi ingat lawan gawiannya. Nah, kalau nama itu sambatan, Bang, ya bacaan nama ngarannya. Nama, arti nama itu ya bacaan. Bacaan dia panggilan, Al-Quran nama jua lah tuh. Babacaan tuh, salawat nama jua, jikir nama jua, taubat, baca taubat nama jua, nang disambat ngaran urang barataan. Jadi mun kada hafal 99 nama Allah, kaya apa kena maisihi pada waktu pas ayatnya tabaca, anu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun." Nah, azizun itu, aziz ngaran Tuhan sudah sebuting itu. La ilaha illallah aziz. Tiada Tuhan melainkan Allah nang maha mulia dan gagah perkasa. Batunduk sedikit kepala, maitihi awak sorang. Oh, artinya sorang ini pada waktu mulut mengucap nama Tuhan tadi, sorang ingat dua gawiannya. Oh, gawian si Aziz nih. Allah, umpamanya ayatnya dibaca, ada tabuat ngaran Allah Aziz. Jadi ujar hati, Allah nang bangaran Aziz tu mandudukakan aku. Nah, itu maksudnya. Dengan memberi isyarat pandangan kepada, dengan isyarat mata maitihi jasad sorang pada waktu membaca tadi, umpama akan baca badiri, berarti nang dipandang gawian urang mandiriakan tadi. Kaya apa, kaya itu aku mangaji, jadi kada usah ada mangaji nang kaya itu, takulilit otak ikam. Sayu sudah, baduduk aja gin. Baduduk aja, tapi rajin, kada rajin jua, parai jua. Parai jua. Buting kita mangata. Kan itu beserta Allah. Apabila ada gurunya, apabila kada ada gurunya, kaya itu rumusnya. Tapi tauhid dulu belajar. Nah, serta Allah, umpama gurunya kada ada nang maajar serta Allah, serta Rasulullah pulang. Ini pacahan keduanya nih daripada bujur beserta Allah. Kada kawa mencari guru nang ahli, kawa nang ahli membawa jalan kepada hadrat Allah. Gugurnya nang bujur beserta Allah ni pulang gugur beserta Rasulullah. Cari pulang guru nang bujur, umpama guru nang pertama nang membawa jalan bujur lawan Allah kadada. Cari guru pulang nang membawa kepada bujur beserta Rasulullah. Apabila bujur beserta Rasulullah, maka bujur jua lawan Allah. Itu kenapa Nabi Nur, kaya Nabi itu. Karena nang dikatakan bujur beserta Allah ini, gugurnya karena bujur beserta Rasulullah. Bujur beserta Rasulullah ini pulang terbagi tiga. Terbagi tiga pulang kena. Ada nang bujur beserta Rasulullah kepada nurnya. Guru pulang kena. Tangalih jua, kurang labih lawan bujur beserta Allah apabila bujur beserta nurna Nabi. Cari nang tanyaman. Di bawah pada bujur beserta nur Nabi, ada nang nyaman lagi. Bujur beserta bana lawan guru. Nyaman jua nang. Atau umpamanya gurunya kadada jua nang kawa dipanakan, ambil pulang bujur beserta Rasulullah, cuma jalur ketiga, yaitu panah lawan salawat. Jadi tiga. Di bawah pada bujur beserta Allah, ada tiga lagi jalan. Umpama beserta Allah ni kada kawa tadi, gurunya kadada, apanya kadada, atau kemampuan seorang kadada. Cari pulang guru nang kawa membawa, main memberi ingatan, nang anggaran seorang bujur beserta Rasulullah. Nang bujur beserta Rasulullah ini pulang terbagi tiga. Tiga pulang bagiannya. Ada nang bujur beserta nurnya, baguru pulang dah. Umpama gurunya wahini kada lagi nang maajarkan nang ahli di bidang Nur Muhammad, kada nang ahlinya. Kada lagi nang ahlinya, wahini banyak ai Nur Muhammad tapi palsu. Gurunya nang maajarkan sembahyang kada, di warung duduk bautang, kalau handap pulang. Maajarkan apa nih, ilmu apa nanta? Kada lagi guru nang bujur di situ Nur Muhammad, paraya tu lah. Cari pulang anu apa, metode nang kedua. Nang gugur daripada gugur beserta bujur beserta Rasulullah, jalur pertama apa, bujur beserta nur Nabi. Apabila gurunya kadada nang mambawa bujur, nang mambawa kepada jalan Nur Muhammad nang bujur, wah ini ngalih lagi jadi gurunya itu. Cari pulang guru nang kawa mambawa panah lawan guru di jalur kedua pulang, panah pada Rasulullah. Jadi jalan pada panah lawan Allah tiga, ampat, panah lawan af'al, panah lawan asma, panah lawan sifat, panah lawan zat. Ini nang mambawa cari keempatnya nih gurunya, nang kawa mambawa ke hadirat Allah dengan ampat ingatan ini tadi. Apabila kada kawa ikam mendapat guru, ya gurunya apa? Iya. Ban kaya nyawa handak bajalan kendaraan kadada, kaya apa? Gurunya nang dicari. Kadada dari guru kita nang kawa mambawa ke hadirat Allah dengan ampat cara pandang atau satu cara pandang aja. Cari pulang guru nang kawa mambawa bujur lawan Rasulullah. Nang bujur lawan Rasulullah ini pulang ada ampat jurusan. Jurusannya ampat, terbagi ampat pulang. Ada nang bujur beserta nurnya. Cari guru nang mambawa, maajarakan guru nang mambawa kepada nur Nabi, maajarakan nur Nabi, nang memperkenalkan nur Nabi, nang mengarahkan lawan nur Nabi. Tapi mun wahini ngalih dicari, wahini banyak palsu. Gurunya duduk Nur Muhammad, sembahyang kada, ngaraput. Ya kan? Di warung-warung. Pander iya aja. Batuntung, Cil, hitungi wadai. Ah, hitung sorang nih sidin. Aku kada ingat, ya iya pander tinggi. Makan wadai kada ingat. Batuntung, rasanya wadai itu 15 jar Cil, tinggal lima berarti 10, bautang Cil lah. Hah? Mabuk banar bapander ini wah, ya. Luput. Bautang pulang di warung gurunya. Napa? Gurunya suruh handap, nah itu dicari lah. Bayang kada, bisa wirid kada, baca Quran kada bisa, baguru nang itu lah. Rasulullah aja urang alim. Rasulullah tu apa? Fasihul lisan, bacaan bagus. Hanya belajar huruf ulun apa? Baca Quran, ahli ibadah, hanya beribadah jua. Ini guru di Jakarta, mengaji ke situ nyawa. Jadi apa lagi? Aslinya kupiah kita pacul kupiah. Ah, madakan nyawa. Anggap gurunya nang mambawa panah pada nur, kada lagi wahini. Cari pulang guru nang mambawa panah lawan si guru. Baguru pulang tu tah. Nang kaya baca Quran, baguru, bawudu, baguru, sembahyang, baguru, walaupun bahari sudah. Kada kawa lagi maulangi, paksa baasa pulang. Baasa tu mampalajari gasan ingatan hati. Jadi ingatan hati pulang dipakai sambil belajar. Aku bisa baca Quran, aku tahu dua huruf, itu ujar nyawa. Ujar nyawa neta. Bujur nyawa membaca huruf, tapi ingatan nyawa pada waktu membaca kada ingat lawan guru. Kan ini jalannya dari panah lawan guru pulang. Kan banyak kalau ilmu tah, nang nyawa belum katahui. Nah, ingatan lawan Allah aja ampat, ingatan lawan Rasulullah ampat jua. Itu nah panjang doa, udah dendam. Dengar, dengar. Apa jadinya tuan dendam, dendam dah. Tahu kan Tuhan. Kasihan orang mana kau ya? Kasihan. Allah Ta'ala itu kada jauh lawan kita. Itu aja, kada jauh lawan sorang itu ujar Abi Hasan Sajili nah. Di bawahnya itu dalam kata dan kata, ya kan, Syekh Abul Hasan Sajili radhiyallahu anhu, bermula hakikat daripada orang zuhud itu adalah selesai hati daripada barang nang lain daripada Tuhannya. Nah, kada lagi ingatan lawan nang lain. Kada ada lagi ingatan lawan nang lain. Setiap kali baapa-apa, itu nah, setiap kali baapa-apa maksudnya. Kata duduk, ingat dulu, walaupun pertama aja ingat. Kaya itu melatih dulu. Kada apa-apa ingat balalawasan. Tunggu dikitan tu pang. Awal-awal barang ingatnya. Atau duduk apa dulu. Nah, itu ingat ngarannya. Berarti pada waktu duduk itu kan, nang lain hilang, nang timbul gawian Allah. Allah itu dudukan sorang, aku duduk ini, mata mete, naik mata mete. Sayung ya sudah nya mangaji ilmu nang kaya ini. Kalau asa dipikir pang nyawa gia, habis ngalih banar marasuk. Pikir itu nang nyawa kaji lima tu aja, apabila masalah bawudu sembahyang itu dikuati, Al-Quran hari-hari itu nang dikuati, puasa tu kan apabila sampai bulannya hanyar belajar, kecuali nyawa katuju puasa sunat, ayu nya belajar juga. Nang iya tu nang hari-hari ni nah, nyawa duduk badiri sembahyang, maisi sembahyang, maisi duduk, maisi badiri, itu nang hari-hari ni tuh. Nah, sorang berada di hadrat urang ni nah. Kita ni kan kada lepas dari hadrat Allah, hadrat Allah kada lepas, hadrat Rasulullah kada lepas. Ini nang mulanya marugi, ini nang kada kedua diri ta. Rasa sorang, rasa sorang, kada ingat lagi dua diri. Nah, bahasa itu kada ingat dua diri, kada ingat lagi lawan urang nang membantu sorang nang hari-hari ni nah. Duduk badiri, makan berapa, kada ingat lagi. Dalam ibadah luar aja kan, barasnya bujur sudah, sakanya pada waktu maka takbir, kada ingat apa-apa jua. Bujur ai, Allahu Akbar. Tapi dalam hati kada diingat apa-apa, pada waktu badiri kada ingat jua dalam hati tadi, ruku kada ingat jua. Luarnya aja nang bujuran, tapi dalamnya balum. Padahal napa, munnya nyawa mati, nyawa tadi bujur nang di luar tu deh. Nang di luar ni apabila mati, bulik kepada asal tanah, kembali kepada tanah, maka tanah tu. Tapi apabila dalamnya ada, insya Allah takurang-kurang jua nang di luarnya anunya. Kenapa jadi takurang-kurang jua? Karena hati itu adalah raja. Apabila hatinya ingatannya dua Allah, zahirnya, luarnya tu pasti baik lah. Anggota badannya tu pasti baik. Nah, bisa kisah. Apabila tadi ikam kada tadapat lawan guru nang ahli di bidang Allah, entah af'alnya kah, entah asma'nya, entah sifatnya, entah zatnya, carilah guru pulang nang kawa mambawa ikam bujur lawan Rasulullah. Jadi ingatan tu dua aja lagi, mun kada Allah atau Rasulnya. Lihat aja urang aja. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Nah, itu jua tuh. Pada waktu asyhadu an la ilaha illallah, pada waktu nang mengucap asyhadu an la ilaha illallah, pada waktu kalimat Allah itu mata, kepala batunduk sedikit, kepala sedikit batunduk maitihi, anu, maitihi awak sorang, oh, aku badiri. Lalu ujar hati, aku badiri ini didiriakan oleh Allah. Nah, berarti nyawa ingat lawan gawian urang, hanya mengucap asyhadu anna, asyhadu an la ilaha illallah. Ujar muntung nyawa. Kan maknanya kaya ini, aku mulai wayah ini sampai akan datang selalu melihat tiada Tuhan melainkan Allah, itu ujar muntung nyawa. Tapi hati nyawa kada maumpati nang di muntung. Nah, asyhadu an la ilaha illallah. Tunduk sedikit nah. Sambil asyhadu an la ilaha illallah. Tunduk sedikit nah, sambil maitihi. Maitihi awak sorang, awak sorang diitihi, apa awak sorang saat mengucap minta, umpama akan baduduk, berarti dalam hati, aku baduduk. Saat ini aku baduduk, nang mendudukkan Allah dalam hatinya mah, hanya mengucap asyhadu an la ilaha illallah. Tiada Tuhan aku menyaksiakan, kada ada nang kusaksiakan kecuali gawian Allah saat ini mendudukakan aku. kalimatnya. Dua kali, dua kali jua kaya itu. Tapi mata mitihi bujur nah lawan awak sorang, hati nang babicara. Kaya itu jua kita manyahuti urang ajan, urang ajan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, kita duduk, ada duduk, ada badiri kah, sahuti, Allahu Akbar, tapi sama itu jua mun sorang, ada manyahuti, ada badiri, dalam hati aku badiri, Allah mandiriakan. Jadi pada waktu mau manyahuti urang ajan tuh, ya, sorang malihat gawian Allah lawan sorang jua, nah, nang sorang manyahuti nah, itu tuh. Lambat kayanya marakit-rakit maru, manyambung-nyambung talinya, lambat nyawa. Mana nyawa ni panggaringan banar, kaya. Mana panggaringan banar jua sudah. Lambat banar, kaya. Aduh. Rajaki, rajaki duduk aja lagi, kaya. Nang ini nang ilmu nang kaya ini nang mambantunya nang mati ada dah. Ada lagi ilmu nang lain. Bajikir, ya ujar, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bujur aja bajikir. Malaikat manulis pahala, tapi jar Tuhan di dalam hatinya, kadada apa-apanya. Jar malaikat, jadi pahala Tuhan ai. Ayu ha catat dulu, kena urusannya duaku. Imbah mati. Tuhan, inya kada itu apa-apa duaku. Kapan Tuhan inya bajikir ribuan lah, jutaan sudah dari umur balik sampai wahini. Nampaknya Tuhan nyawa, aku miti inya nang di dalam hatinya nang timbul takabur, sum'ah, minta dangar, minta lihat, beh, jar Tuhan. Pakai apa Tuhan catatannya nih? Ya sudah ya. Takuni urang aja. Nah, kisah pala nang seorang pemuda ahli ibadah. Dari balik sampai mati di tangah pulau, ahli ibadah. Mati. Nah, Allah ini, Allah itu kada mau menyalahi janji. Siapa nang mendekat lawan Allah, Allah menjamin. Sebagaimana ujar Imam Sanjili, Sanjili. Dari lain daripada Tuhan dan hakikatnya dan takwa itu, dan ia mendapat barang yang dia kehendakinya dari Tuhannya. Nah, itu. Apabila inya bujur, jar Imam Hasan Sanjili, hatinya lawan Allah, tuh, apa aja nang inya minta, Tuhan kada menolak. Inya kada minta pun Allah mambari. Lati surga. Surga tu kita kalah hati bagaratik nang dikahandaki ada. Inya kada minta, Allah nang paham. Oh ya Allah, inya kada baduit. Itu nah. Tapi hatinya kaya itu, inya supan jua. Munnya urang buhan ahli nang kaya ini, inya supan. Di dalam hatinya pun supan inya baminta lawan Allah. Manggaritikakan hatinya aja, walaupun di luar ni kalihatan kakurangan, kakurangan, hatinya pun supan manggaritik lawan Allah. Kanapa jadi supan? Ada nang tadi tu kan ayatnya, kada boleh manggarunum. Amun manggarunum tu bahkan pada bagaritik lagi sudah. Kanapa bubuhannya tu kada kawa di dalam, kada mau dalam hatinya tu bagaritik, manggaritikakan, walaupun umpama handak ini, handak ini, handak ini, handak itu, kada hakun. Karena bubuhannya tu supan. Supan lawan Tuhan lah. Sampai hari ini jar bubuhannya nih, aku bahinak gratis. Sampai hari ini aku masih hidup. Berapa nilai hidup urang nang sugih-sugih tu, nang matian tu nah. Jakanya kawa tu panyawaan tu disambung, berapa aja duitnya, bajadinya. Ya, itu, Mang. Udah, Mang. Itu jabidin tu mati. Jakanya ada malaikat menerima tapala 10 triliun, kaya gini bayar sidin. Asal hi, nah. Jadi bubuhannya, aku minta dunia, supan aku ba Tuhan. Aku bagaratik hati masalah dunia, supan aku. Sedangkan aku jadinya nikmat nang ada aja balum kawa mansyukuri lawan Allah, lawan sampian Tuhan ai. Sampai hari ini mata masih kawa manjanak, sampai hari ini talingaku masih kawa mandangar. Sedangkan aku ni hamba sampian, bukan hamba nang lain. Lalu supan inya manggaritikakan hati, apalagi manggarunum ah. Nah, bang urangnya, urang nang ini parak ni dua Tuhan sudah. Ingat lawan Rasulullah, lawan sidin, apabila nang kaya ini, maka apapun yang dikehendaki daripada Tuhan, Tuhan nang membarinya, walaupun inya kada minta, apalagi sampai inya minta. Nang kada minta jadi bari Tuhan, apalagi minta. Handak mintanya supan. Supan lawan Tuhan. Mbah, kada baduit tapi hidup, alhamdulillahnya, nang sugih-sugih itu pang matian. Duit nang sing banyakan, jakanya kawa tadi manyambung umur lawan duit, kena mati-mati nang baduit tu kira-kira handak aja hidup, mamati. Syukur, alhamdulillah masih hidup, masih kawa menikmati dunia, masih kawa beribadah. Nang mati-mati tu pang. Sudah minta ini lawan Tuhan, Tuhan, aku kakurangan. Supan inya, ujar inya, mataku normal, tenagaku ada, usahaku kawa haja. Supan aku minta lawan Tuhan, baik aku bausaha. Usaha. Apa, apa kagawian? Nah, supan minta lawan Tuhan. Supan minta. Ujar Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum," mintalah lawan aku, aku bari. Gitu lah. Itu ujar Al-Quran. Supaya urang itu kan ada tiga pemahaman. Kalau pemahaman fikih atau pemahaman syariat, apabila ikam handak minta lawan Allah, baibadah dahulu. Itu maksudnya. Jadi, apabila minta lawan Allah, dibari Allah, jadi kan giat urang baibadah. Apabila baibadah, lalu imbahnya minta. Padahal urang baibadah tu gin minta sudah. Nyawa tu sembahyang. Nyawa sembahyang. Urang sembahyang tu minta sudah. Kaya aja ayat-ayat nang nyawa baca atau bacaan-bacaan nang sembahyang, doa takbiratul ihram, Allahu Akbar. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi la syarika lahu. Apa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Inni wajjahtu, wahai Allah, kuhadapkan diriku dan hatiku lawan sampiyan. Nah, bajanji mahadapakan diri lawan hati lawan Allah, tapi hati kada ingat, nah, ngalih kalo tuh. Wajhiya lilladzi fataras samawati, Tuhan nang ampun langit, tujuh lapis langit dan usul penjuru langit, samawati wal ard, dan bumi dan langit. Tuhan, aku bahadap lawan pian, Tuhan ai, hatiku bahadap, tapi kada ingat, supan lah, supan. Urang tuha ni supan. Inna sholati wa nusuki, seluruh ibadahku aku bari lawan pian, tapi kada ingat. Sembahyang kada ingat, puasa kada ingat, ayo, supan kada. Aku Tuhan handak minta lawan pian, tapi supan. Baibadah haja, dalam ibadah haja ulun banyak, ulun kada ingat lawan pian. Masa ulun lawan minta, pian bari hidup haja gin untung. Dibari hidup haja kada kawa syukur lagi lawan pian, Tuhan ai, handak ulun lawan minta nang lain. Sembahyang aja minta sudah. As-sholatu ad-du'a. Sembahyang tu sama hitungannya berdoa. Berdoa. Lihat aja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Berarti kan kita minta kasih dan minta sayang. Sayang, ya sudah tu maknanya. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah yang memelihara tujuh lapis langit dan bumi. Ar-Rahman Rahim, Tuhan nang bernama Rahman dan Rahim, kasih sayang lawan urang Islam di dunia dan di akhirat. Malik yaumiddin, sidin panguasa di negeri akhirat, panguasa di alam kubur. Nah, jadi alam akhirat tu dimulai dengan alam kubur. Alam kubur tu termasuk alam akhirat sudah. Sampian Tuhan rajanya situ, Malik yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, lagi hidup ni nah, ulun maminta. Iyyaka na'budu, lawan pian lah ulun baibadah. Ulun lawan pian baibadah. Iyyaka na'budu, lawan sampian ulun baibadah. Artinya kaya ini, lawan pian ulun baibadah. Artinya lawan pian ulun minta bantu supaya kawa baibadah. Bukannya ulun baibadah, tapi ulun minta bantu sekira kawa baibadah. Iyyaka nasta'in, lawan pian jua ulun minta tolong. Lawan pian ulun minta tolong. Ulun kada bisi daya. Sampian jua nang mambari daya. Duduk, berdiri. Ihdinas siratal mustaqim, barilah ulun ini jalan hidup nang baik. Minta jua sudah. Sudah minta, tuntung berdoa, minta pulang lawan Tuhan. Wajah Tuhan banyak mana minta. Kalau kaya bubuhannya nang supan, aku ni supan. Nah, ini supan. Mbah, hari-hari ini aja kada kawa tapi kawa mensyukuri, banyak rupanya lawan sidin. Ibadah aja banyak, walaupun beribadah tapi kada ingat, supan aku lawan sidin. Orang bubuhannya ni kaitannya. Walaupun mereka kada minta, Tuhan nang mambari. Apalagi bubuhannya nang minta. Urang tuh parak lawan urang nang jauh, tanyaman mana nang labih minta? Tanyaman nang jauh lah, jadi maling. Urang jauh tuh maling lah. Kalau urang parak, kada maling ngarannya. Sayu dia mangajinya, wah, sayu rajinnya kada jua pulang. Aduh, ya, kaya apa nasib aja lagi kayaknya tuh, kiai. Nasib aja lagi, nasib, nasib. Nasib. Nasib, kiai. Yang mangaji nang kaya ini, kiai, mun kada nang 15, 10 tahun paling ujung. Jadi, talinga tu tabiasa, mun nang nyawa sabulan 2 bulan tu kan kada turun, kada, kada, kada pulang tu aja, kiai, pukuli urang. Kada tahu ai, kiai, atau urusan sini. Ikam datang, aku kada jadi duit julung ikam. Ikam kada datang, aku kada jadi duit jua. Jangan ikam datang, aku, ikam mambari duit, oh, kaki dan mang ikam jadi wali kena. Kada kawa jadi wali, ikam anak ikam kada babinian. Nang kawa jadi wali itu anak ada bisi anak babini. Binian, mun anak laki kada kawa jadi wali. Oke. Aduh, ya, oke. Ya, guru ni kada kawa ditapal-tapal lalu. Napa menapal ke? Nyawa berapa bisi duit tu banyak unda kalau. Aduh, jadi kada pula unda. Sama guru-guru ni sama si beliau banget, ba, untung-untung unda. Anak pula ya ke. Nah, saya kada-kada betul gurunya. Kaya ini salah, kaya itu salah, kaya ini salah. Asa nak kakayaan berapa nyawa bisi harta. Alah jua aja ke. Nah, jadi cari jalan nang mambawa lawan Rasulullah pulang. Nang mambawa jalan kepada Rasulullah ini terbagi tiga. Satu, cari guru nang mampana lawan nur Nabi, tapi itihi gurunya. Jangan mencari guru tu di warung. Ini urang bapanderan ilmu di warung. Duduk ai, gurunya aja basarung handap, bacawat pulang. Mandi kada, badaki ha pulang. Tuntung makan pulang wadai, kada ingat ha pulang berapa jumlah wadai nang dimakan. Ujung-ujung tautang, bautang cilah haja nah. Guru sampai bapander ilmu katuhaan tautang di warung. Ayo sejarahnya. Cari guru nang bujur, pana pada nur Nabi. Nah, apabila kadada nang kawa mambawa pana pada nur Nabi, pana lawan guru pulang, pana bi syekh. Nah, pana bi syekh ini paksa baguru, baca Quran baguru, wudu baguru, bayang baguru. Kaya apa tekniknya ja? Tekniknya nyawa, nyawa aja lagi. Jangan bapadah lawan guru tu, jangan bapadah. Guru, ulun kena napa pana lawan pian, jangan. Itu rahasia nyawa. Rahasia nyawa nyata. Nyawa lawan guru tu bapadah kaya ini, guru, ulun umpat mangaji Quran, ulun umpat belajar, itu aja. Tapi nyawa ini nah, nang nyawa pakai pana lawan si guru, jangan bapadah lawan guru. Guru baca Quran, nyawa belajar Al-Quran, belajar huruf dari nol. Ya guru, ini alif, memperkenalkan nama-nama huruf. Imbah itu kena beberapa bulan kemudian si guru, kalau pertama memperkenalkan nama. Memperkenalkan nama tu kan seorangnya nah, seorang nang belajar ni itihi bujur, Bu. Nah, itu nang mampana kena. Jangan nyawa bapadah, guru, aku umpat belajar Quran lah supaya kawa pana lawan guru. Luput nyawa, itu rahasia nyawa nah, itu hanya dibongkar nah itu. Jadi nyawa belajar lawan guru-guru umpamanya, belajar Quran, sidin menjelaskan huruf-huruf. Ini ngarannya huruf ini, itihi sidin tu nah. Sidin menjelaskan ini huruf alif. Nah, Oke, jangan bakijim. Ya, guru, hari ini kita belajar lima huruf aja lah. Huruf alif, ini ngarannya alif. Anu, apabila alif ni kena munnya dalam Al-Quran, jar si guru kada kawa dibaca. Kalau hamzah kena kawa dibaca. Ini alif ngarannya lah, ngarannya aja jar guru. Ini ba, apabila ada jukung, ada titik di bawah, ba ngarannya. Yang tu wajib itu nah. Batuntung tu. Tuntung itu bulik nyawa kena sambil di jalan tu kena. Sambil di jalan tu bulikakan ingatan nyawa pada waktu belajar di rumah guru tu. Tadi ingatakan, ingatakan, bulikakan kisah ingatan nyawa pada waktu belajar tadi. Makanya diitihi, mun nyawa bapajam, maka nyawa itihi. Guring. Angkit kana pulang nyawa ya. Kisah tawadu banar, bapajam-pajam biji baik senang. Tunduk banar. Urang tunduk tu kisah buting. Tawadu. Tahu wadah duit. Urang pana pisah itu kena pana pada guru tu, guru tu sok itihi. Dah, itu. Guru melajari lima huruf dari awal, itihi tarus muha sidin kaya apa menjelaskan huruf alif, sidin sambil badiri, itihi tarus tuh. Supaya terekam. Untung sidin menjelaskan huruf alif kaya ini, kaya ini, kaya ini, kaya ini. Itihi tarus tuh, muha sidin kaya ini, mata sidin kaya ini, kaya itu, itihi. Jangan bapadah dua guru, guru aku bapana dua ikam. Kadada ilmu pana pisih tu, kadada sebenarnya. Cuma itu dari guru ka guru, ka guru aja. Yang kiainya mata mangaji sayu sudah. Sebenarnya mangaji lagi turun jua, kana pulang. Anak apa? Servis kah atau apa? Badminton kah? Kalau kena, anu, mana bisa guru lah. Apa? Oh, itu rahasia seorang. Itu rahasia nyawa nanti aja. Jadi kena batuntung ngaji kan sampai dibulikakan hayalannya, pandangan mata tadi sampai dibulikakan di jalan masjid tadi. Ya, dibulikakan ingatan tadi, ditimbulakan bahasa. Oh, sambil berjalan, sambil di rumah tadi. Itu hanya nyawa maulangi kena, maulangi bacaan nang belajar lawan si guru tadi. Sebelum nyawa membaca tadi, maulangi bacaan, jangan membaca mun nyawa kada menghadirakan, kada menghayal kejadian nang nyawa belajar di rumah si guru. Mun nyawa bapajam aja no. Bapajam aja, napa bulik diitihi. Masalah bapajam ni kena adanya masanya nang kada babincalakan lagi, nang kubur. Ampih tu babincalak. Jadi mun nang bapajam tu kena adanya masanya, dalam kubur kena puasnya bapajam. Akhirnya pajam, pajam jua. Napa pajam kaya kan dalam kubur aja puas, kada babangunan 1000 tahun kamu bapajam nyawa. Di dunia ini pajam-pajam rugi. Hidup 60, panjang jua 60. Jangan bapajam, ingat ke urang labih. Yang daripada mangantuk, mengabulkan hajat, ya, hajat apa? Hajat mata. Kenapa mata? Mangantuk. Ayo ditahi, nah, itu jadi bulikan. Ulangi pulang ingatan. Nah, itu ngarannya sama, at-tafakkaru sa'atan khairum min alfi ibadati sanah. Cuma pana bisa ngarannya tah. Jangan membaca dulu, kecuali nyawa ingat pulang, mau kawa membulikakan ingatan tadi nang di rumah si guru tadi. Dari awal ke akhir, nah. Oh, tadi si guru tadi membaca huruf alif, muha sidin kaya ini, kaya ini, kaya ini, hanya suruh membaca huruf alif. Sidin tadi membaca huruf ba, menerangkan muha sidin, muntung sidin kaya ini, nampaknya dapat seorang kaset tadi tu, hanya suruh membaca. Itu ngarannya pana bisa beimam lawan si guru. Itu namanya beimam lawan si guru nyata. Makanya pana bisa ngarannya beimam, kada membaca kecuali guru membaca tadi. Pada haya, pada ingatan nyawa, sama nang kaya nyawa sembahyang berjamaah, nyawa beimaman lawan imam, imamnya ruku, hanyar nyawa ruku. Mun imamnya aja kada ruku, nyawa ruku lah. Beimaman dua siapa nyawa? Kan kaya itu tuh. Kaya ilmunya itu jak, iya nyawa kita kalau hanya hidup, dapat hidup dia lawas lagi pada seorang. Ilmu akal aja dituntut, ilmu hati. tiga tadi, maka itu kiai lambat menerima nyetrup. Lagi guru encek, tembak bungkah sana kamari duduk, kaya apa mualim. Bahari aku mengaji di Bangil, Pak. Babila duduk di ujung, di ujung balawasan. Kada kawa, kada boleh bapindah lagi tu, Pak. Antara dua, kada suah istirahat atau mati. Ada nih, nah, kawan kosong. Nih, nah, itu lambat. Nanti itu berarti menuntut ilmu karena kosong. Anak pula karena Allah. Banyak banarnya aja kan, ada alasan. Demam kada alasan jua. Aku kurang handak belajar guru. Inda bahari baguru inya. Tapi kada kawa maingatakan lagi wahini, pada waktu setiap kali mambaca, berarti kada baguru, kada baimaman lagi. Contoh, nyawa baca Quran di rumah nyawa. Ingatlah nyawa. Batang kayu, ya. Tapi batang kayu, babatang sungai, banyu hibak. Kadang mati-mati jua, mati di rumah aja mati jua, baik mati atau ibadah, lebih baik sedikit. Husnul khatimah jua, ini mati kenapa? Mati di rumah aja. Nonton TV. Oh, mati apa? Mati atau duduk belajar. Oh, dah hebat ya sedikit. Mati ya mati jua, cuma pilih ai. Mun kawa tu dipilih ai mati atau nang mati nang tabaik sedikit. Mun kada jua ge, nyawa dikirim ke Palestina. Dua anu, dua Obama ke Palestina nyawa. Nang dibawa pang bungkul ke sana. Wong bungkul, apa kaya apa aku bukah ya ge, gediol-gediol. Nang dibawa parang, kurang senapang, kurang kada senapang lagi. Pelurunya aja bapitik di tangan aja nah. Tuh, tabang peluru urang, meledak, senapang bungkul. Hanya timbul dah. Bulik tinggal karandam. Apa aja jaki yang handak mati baiknya mati sahid sana. Mati sahid. Gaya mun mati, mesti tangan pagat. Mati kada. Aduh. Asadul jihad jihadul hawa, nang lebih hebat itu sidin, jihad-jihad nang paling hebat adalah malawani hawa nafsu sendiri. Kalau di sana memang inya padangnya bakalahi, makanya ngarannya aja kan jalur Gaza. Gaza itu bahasa Arabnya gazwah. Gazwah itu tempat pertempuran, tempat pertandingan. Al-Quran aja sudah menjelaskan itu. Jadi mun handak baperang di sana sampai kiamat tak. Mun di sana itu karena damai, berarti kada lawas kiamat tak. Amun di Palestina tu nah damai, kada bakalahi lagi, batembak kada, hadang. Paling lawas 6 atau 3 bulan kiamat. Makanya dalam Al-Quran tu dikatakan al-ghazwah, artinya tempat peperangan. Perang itu tempatnya sudah. Bakiamat tu kada kehabisan. Amun di situ damai, tunggu aja kiamat tadi. Mun nang kaya itu jar gin, biar bakalahi, tamat kiamat dah. Aki datang ka situ, nang dibawa pang bungkul, bawa nang apa, parang nang gasan manguyak, apa, manguyak tampurung nyiur. Ada urang alat canggih, anu, bom aja di tangan aja remote-nya, mampus kia. Mampus di situ, situnya kira di Palestina tu mun nyawa kia handak jadi tentara, mendaftar tentara di Hamas lah. Di Hamas tu nah, bubuhan Hamas tu bubuhan tentara sayap. Tentara. Itu syaratnya kada boleh banyak guring. Malam wajib tahajud. Sembahyang paling uyuh 500 rakaat. Al-Quran hafal paling kurang 5 juz, dan Al-Quran selalu di awak. Jadi sambil mengikuti senapang tu Al-Quran dibaca. Kada Al-Quran kada sambil bajikir. Bang meminta perlindungan Tuhan. Mun kadanya tembak urang. Tembak aja kada kana. Bayang guring tangah malam. Datang bom tangah malam kan, kemana bukah? Makanya jadi tentara di Hamas tu urang guring 3 jam sehari. Hari-hari puasa. Puasa Nabi Daud, melihat hari puasa, melihat hari puasa. Sembahyang bajamaah tarus, sekira terus-terusan mendapat perlindungan tuh. Bang, nyawa hatan guring tangah malam, nyawa guring, bom datang, meledak kada? Meledak. Tapi mun nyawa hatan nyawa sembahyang, bom nang datang, kira kada meledak. Kada meledak kira, batuk nyawa hatan hadap Tuhan, gugur ya. Pelurunya tuh gugur, bom tuh gugur, tapi kada meledak. Kenapa? Karena saat itu nyawa lagi menghadap Tuhan, itu gawian bubuhannya. Makanya kaya apa aja musuhnya kah, Israel kah, Amerika kah, kaya apa aja senjatanya canggih, tetap kada kawa menang. Bubuhan Palestina senjatanya ya nang halus, tapi Tuhan nang mambantu. Nah, entah, Bang. Malam kada guring, Al-Quran baca sambil senapang nah, mangikir, sambil mangikir sambil babaca. Mun kada hafal Quran, maulah salah manati, salah manati, salah mangikir, mati nyawa kiai. Oh, jadi urang mangikir sambil baca Quran. Baca Quran jadi kada mau mantuk mata. Puasa pulang jadi kada mau otak tuh dingin, jadi panas, jadi kada mau guring. Tahajud malam urang. Itu jadi tentara di Hamas tuh handak mendaftar. Ya, buhannya tuh jadi diupah kan kena akun. Di banua aja baras larang gila. Betul lekas anang ke. Tugas bubuhannya aja sih tuh. Jadi, apa, tugasnya aja, nya Tuhan jua sana nang bantu sudah. Emang Tuhan jua sudah nang menulis itu kan mau damai. Amun nyawa tulak ke sana kiai, tujuan tadi supaya manang Palestina, kiamat tadi. Ini kalau sudah dimanangakan, nah. Dialahakan pang, jangan jua, kasihan pulang, matian pulang orangnya. Dimanangakan kada, dikalahkan kada. Bapak kaya apa? Bantu doa aja. Nanti kabul jua doa. Kabul doa, kasihan mati pulang buhan Yahudi. Kiamat pulang harinya, kada lagi musuhnya. Nya bila kada musuhnya, ya, kiamat nyata. Nang kadua tadi jalurnya tadi lah, bana lawan saya. Caranya yang baca Quran, belajar bawudu, belajar sembahyang. Jadi lawan guru tu sorang bapadah belajar aja. Guru, aku umpat belajar ya, aku wudu. Umpat belajar bawudu. Belajar bawudu tu kan, anu guru lah, ulun belajar lah, tunggal butingan ulun kada ingat pang. Kada ingat aku nah, jadi belajar tunggal dikitan. Dari sunat punduk, jadi ada dua kali kan, guru ada dua buting, bangun masuk kumur-kumur. Makanya kan ini, kena pulang sambung, karena minggu dudi pulang ini, sambung dua kita, supaya sorang ingat kawa, supaya kawa membayangkan si guru tu nah. Oh, oh, sidin main banyu wudu kaya ini, sidin kaya ini. Itu rahasia sorang kan. Jangan bapadah dua si guru. Jangan bapadah dua gurunya, sorang itu rahasia sorang. Oh, sidin malajari bawudu, sudah. Oh, matanya lu panjang. Oh, sidin maambil banyu wudu, sudah wudu, batis sidin kaya ini, awak sidin kaya ini. Nah, jadi kan itu nanti lagi tuh, jadi patokan. Bulik, nyawa sampai bulik tu nah, bulikakan pulang, timbulakan pulang ingatan pada waktu belajar tadi. Nah, ingat, itu karena pada waktu handak bawudu, timbulakan pulang ingatan tadi. Jangan bawudu, mun nyawa kada melihat di hadapan nyawa guru tadi. Oh, bawudu tu paling penting kan sidin basuh muntung, ambil banyu, hanya sok ambil banyu. Tadi sidin bah ambil banyu. Kada ingat lagi, imbah itu gawian sidin, lapas pulang banyu tu. Ulangi pulang, duduk pulang, baungut pulang. Mengatakan pakai sang tadi. Nah, itu at-tafaqquhu sa'ata khairu min alfi ibadah sanah, lebih baik daripada ikam baibadah nang sunat tapi lupa lawan Allah, lawan Allah lupa, lawan Rasulnya lupa. Lebih baik ikam nang kaya itu. Ini nang panabisa. Kadada jua pang panabisa. Urang kada hakun malajarinya. Kadada pang kada malajarinya. Hakun ya urang malajarinya wan jua ai. Guru, aku lajari pang panabisa. Nyata ya kadada urang. Urang tu rahasia nyawa. Rahasia nyawa. Jadi mun nyawa belajar apa-apa nang ilmu dasar, jangan bapajam. Kenapa? Karena mata nyawa itu kena itu nang merekamnya. Mata nyawa jadi kamera, itu nang merekam. Hari bah bulik tuntung belajar, baungut dulu songanan. Ungut, ini berokok apa kah? Membulikakan kisah nang bekas belajar tadi, nah, di rumah guru, melajari berwudu, melajari sembahyang, katakan. Sampai tuntung, pas sudah tuntung, ingatakan pulang, ingatakan bagana pulang, mambuliki kasetnya. Sampai nyawa bujur-bujur ingat, ingat sorongan. Nah, pas sudah ingat sorongan kena, lalu pada waktu nyawa baca Quran kan kena, pada waktu nyawa wudu, bulikakan pulang ke kaset tadi di situ. Itu ngarannya pada bisa lawan pada gawian nang paling ringan. Ini kira nih, di luar negeri kan kada ada ilmunya nih. Nyawa tuh sekolah keluar kada ada ilmunya nih. Mana bisa juga ada ilmunya. Takutnya nyawa nang orang nang sekolah di luar. Dalam bisa. Takut ada kapan ada, panabillah kan kada mau menjawab jua inya. Ada kapan billah, ada aja. Para arif billah, kaya apa caranya, aku kada tahu pang, anu, aku kada bisa itu, aku kada ahli. Nah, kada sanggup urang. Nah, sanggup tentu. Pada bisa baginya. Atau inya sini nang terakhir, nang terakhir ini paling uyuh banar hidup dah. Uyuh banar, pana lawan salawat. Nah, pana lawan salawat ini termasuk pana lawan Rasulullah, cuma jalannya paling uyuh banar. Jadi kan pana bujur pada Rasulullah, bujur lawan Allah ada empat. Bujur beserta Rasulullah ada tiga. Pana pada nur, pana pada syekh, pana lawan salawat yang terakhir. Apa aja nang nyawa gawi, hati nyawa wajib membaca salawat. Kaya mandi dari awal, dari awal nyawa mandi sampai tuntung, salawat itu kada boleh putus dalam hati, baca tarus, kada boleh terkena. Awal mandi sampai akhir, besikat gigi, besabun, besikat gigi, besabun, itu kan gawian awak, gawian luar pulang. Itu gawian luar, gawian itu, tapi hati kada boleh putus membaca salawat. Mana salawat itu kan handap, tapi baca tarus dari gawian itu tadi, nah. Mandi, baca salawat sampai tuntung, kada boleh baputusan hati itu baca salawat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gawian luar tu gawi tarus nang kaya mandi, bakubur, apa, hati kada boleh putus. Mun handak nyawa nang kaya Imam Ahmad Badawi. Imam Ahmad Badawi itu ya pangarang salawat Badawi, Badawiyah. Sidin itu meninggal dunia. Jadi dibuat, mbah sudah meninggal, diandak di kamar. Kamarnya itu kada ada lawangnya itu kada ada bapintu. Lawangnya itu cuma pakai tirai, batirainya kada bapintu. Jadi meninggal, dibuat keluarga, diandak dalam kamar oleh keluarga dan sedipan, dan dipan dalam kamar ranjang ditutupi lawang pakai tirai. Keluarga beliau ini menerima tamu dan lain sebagainya kan di ruangan muka, di ruang tengah, apa, karena acara pemakaman tadi, nah, pemakaman, menyediakan kain ini itu dan sebagainya. Sedangkan banyu pemandian sudah lengkap di dalam kamar Imam Ahmad tadi, Imam Ahmad Badawi. Sabun menyabun, baskom membaskom, lengkap situ sudah. Ada mandi aja lagi. Jadi orang keluarga nang lain ini kan asik maulah macam-macam di ruangan tengah lawan ruangan muka. Sedangkan banyu pamandian sudah lengkap di kamar, di rumah, di kamar Imam Ahmad Badawi. Urang lengah, sidin bangun. Urang lengah, sidin bangun. Bangun sidin pada dipan, mandi sorongan, mandi soronganan. Mandi soronganan, basikat gigi soronganan, baistinja soronganan, bawudu soronganan, bacawat sorongan, maulah cawat soronganan. Imbah sudah bersih, bacawat apa, bacalak, apa, barabah pulang saja. Lalu keluarganya, keluarga beliau ini dikarenakan persiapan sudah cukup, lalu masuk ke kamar. Rancana handak mamandii Imam Ahmad Badawi. Babaya masuk keluarganya, keluarganya ini datang masuk ke dalam kamar pamandian, masuk. Babaya mambuka kain, kain penutup, jangannya kita tuh kain apa namanya, kain balai, babaya handak mambuka, barasih sudah. Baminyak harum, basisir, bacalak sudah, mandi sudah, bacawat sudah, bingung ai keluarganya, siapa nang mamandi, maka urang meninggal. Ahmad Badawi. Nah, itu rahasianya mun nyawa tuh. Jadi belajar kada kawa pana pada nur Nabi, pana lawan guru. Kada kawa pana lawan guru tadi pangalir jua hidung. Pana lawan salawat. Baca aja salawat. Mun setiap kali mandi baca aja kada diputus. Di WC kaya itu jua. Pokoknya setiap kali apa nang nyawa gawi di dalam hati salawat itu kada diputus. Ka WC mengambil beol. Awal masuk sampai keluar baca terus salawat dalam hati, jangan putus, itu ngarannya pana lawan salawat. Mandi kaya itu jua, baudu kaya itu jua. Dari awal nyawa manggawi sunat wudu, baudu, salawat dalam hati jangan putus sampai berdoa. Baca terus dalam hati. Gawian wudu, gawian luar, gawian tapi hati terus-terus membaca salawat. Nah, ya itu aku yakin. Sayu ya. Sayu. Nyawa aja bicara kerja ada. Nah, jadi itu aja gawiannya. Wudu. Manggawi banyu wudu. Mandi dalam WC. Nanti katanya salawat jangan putus. Situ barang dah mencuri dulu, mencuri cu. Baca ja salawat, bah, pana pisah kadada tadi. Nyawa koler jua mengaji, belajar Quran koler jua, belajar baudu koler jua, belajar sembahyang baguru koler jua tadi, serba koler sudah. Ada membaca salawat lagi nyawa banyak-banyak dalam hati. Nah, cukup. Jadi jalan menuju hadrat Allah itu terbagi dua. Ada hadrat lawan Allah. Hadrat lawan Allah ini ada tiga, ada empat pecah. Af'alnya kena, hadrat asmanya, hadrat sifatnya, hadrat zatnya. Nah, di luar pada nang empat ini, umpama gurunya kadada tadi, cari pulang guru nang ahli di bidang hadrat Rasulullah. Hadrat Rasulullah ini pulang terbagi tiga. Ada nang tingkatannya hadrat kepada nur Nabi, cari guru nang baik, nang ahli. Jangan mencari guru di warung atau pandir nang kada sembarangan, bayang kada, puasa kada, gurunya Nur Muhammad, Nur Muhammad, Nur Muhammad, utang sing badayau. Bayang kada. Kayanya matu jiannya takawan pula dua pusnya matu tah, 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 bayang kada, bakada tah. Muka tu kadada jadi guru nang maajari pada pana lawan Nabi tadi, pana lawan Syekh, baguru bahasa jua, dada Al-Quran, baca Quran, urang baudu, bayang tu baguru bahasa, pana bisa yang kadanya tu kena. Kedua sudah tu, pana pada sudah nang katiga kadada koler jua hidup mati, mati, mati hidup koler, tapi hidup handak, tapi koler, caranya kaya apa? Pana lawan salawat lagi. Bang, kadada lagi nang nyawa harap supaya salamat ke mana? Nang kawa manyalamatakan nyawa tu badua aja, Allah lawan Rasulnya, tu aja. Lawan Allah kada kawa, lawan Rasulnya barang. Wa ya ayyuhar rajuna, wa ya ayyuhar rajuna syafa'atan, wa ya ayyuhar rajuna syafa'atan. Nang kawa bari bantuan lawan nyawa ni dua aja, mun kada Allah, Rasulullah. Allah kada ingat jua nyawa, gurunya kadada jua nyawa, koler jua tadi, lawan Rasulullah koler jua sudah. Macam-macam alasan, tapi hidup handak aja. Tapi duit handak aja sudah. Tapi hidup handak aja panjang. Tapi handak aja baduit. Tapi indah banar garing. Badua ni aja nang bantu, nang kawa manyugihakan tu badua tu aja, nang manyahatakan nyawa badua tu aja, nang mahidupakan nyawa badua tu aja. Mun bilang dua-duanya ni nyawa luput, siapa nang bantu nyawa hidup? Hidupnya siapa nang bantu, matinya siapa nang bantu? Nang terakhir tadi, ingatan lawan Rasulullah, menuju hadrat Rasulullah. Nang ketiga, nang paling nyaman, banyakin baca salawat dalam hati, dalam keadaan apa kah, di warung kah, bajualan kah, handak duduk kah, salawat aja dalam hati. Hati nang membaca, biar handak-handak baca. Cuma nang terutama, nang WC, mandi, terus sambil baudu, nah, gawian wudu digawi, tapi hati Salawat jangan putus, baca aja sampai tuntung. Sampai tuntung gawian dua, hanyar ampih. Mun nyawa handak babarkat awak nyawa, harta nyawa babarkat, nah, itu duanya aja nang kawa membarkati nyawa. Hadrat Allah atau hadrat Rasulullah atau kadua-duanya mun nyawa kawa, mun nyawa kawa, tapi mun kawa kadua-duanya nih. Dua kali kehidupan lagi balum jua. Dua kali kehidupan tu anggap nyawa umur nyawa 100 nih, sakali hidup, mati mah 100 tu, hidup pulang 100 pulang, mati 100 pulang, 300 tahun, kada kawa jua nyawa lagi dua. Manggabung dua nih tak mamakai keduanya. Nah, kada kawa keduanya sabuting barang. Kada kawa jar nang Allah Ta'ala tadi, jar Rasulullah tadi. Jar nyaman. Nah, itu tadi tuh, tapi yang koler, mau pengoler jua, ya nang jalur ketiga. Apa aja nang awak nyawa gawi, hati jangan kada berselawat. Umpama basasapu kah, dari awal basasapu sampai tuntung basasapu, situ barang nyawa banyak membaca selawat, jangan putus sampai tuntung. Bah, panapisnya kadada sudah. Pana lawan nur Nabi kada jua, pana lawan gawian Allah kada jua, pana lawan asma Tuhan kada jua, pana pada sifat Tuhan kada jua. Cukup aja gitu ya lah. Nah, habis itu kalimatnya ini ngalih banar. Handap tapi ngalih banar solusinya. Jadi serta Allah ini terbagi tujuh jalannya. Nah, mun orang pernah menyalam nih, itu tujuh nih anunya, tujuh pecahnya. Tujuh itu anggap satu jalon itu 3 tahun, 3 tahun kali tujuh berapa dah? 21 tahun di situ aja duduknya, belum batingkok lagi. Balum batingkok, batingkok hanya jadi intalu aja. Kaya tarikatnya teh. Antar itik. Bagus banget itik tu ya lah, supaya lambat ya teh. Itik tu lambat kalau berjalan. Untuk ayam tu mengarasakannya teh. Untuk itik melambat lah. Lama tapi lambat. Untuk ayam karas tapi lakas. Lakas apa? Karena intalu itik lambat tapi lama. Makanya ini gampang. Agi demang kan kodok jua tahu. Jadi masalah ilmu ini masalah intalunya lah, atau kisahnya pang ya, iya am kiainya mana. Sayu banar jadi tu motor pickup tu nah ada tu nah mana minggu. Oh, buahnya belajar mengaji. Pickup adanya, jangan diulah anu pickup nang bagaimana minggu seminggu sekali ya. Jangan diulah apa nang tu berhala. Kawa jadi manfaatakan gasan akhirat. Dan dalam duduk majelis ini, dosa kita ibu bapak, seluruh keluarga kita diampunkan Allah dan mudah-mudahan lagi hajat-hajat kita dunia dikabulkan Allah dan mudah-mudahan lagi di akhirat nanti dikumpulkan beserta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam Jannatul Firdaus. Ila hadratin Nabi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana fid din wa lam tawil faqihna fid din wa lam tawil faqihna fid din wa lam tawil. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin bilisanil jami'ati bi hadratil wasi'ati salatan tumitu biha jismina min jismi wa qalbina min qalbihi wa ruhina min ruhihi wa jasadina min jasadihi wa ta'udu barakatuha alaina wa ala auladina ya nur ya nur ya nur ij'alna bi haqqin nur sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin. La ilaha illallah, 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 Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Bermanfaat.